Google Mars. Pellter, dim ond clic llygoden ac mae planed yn dy law. Tynna'r tir coch yn nes atat a chrwydra yma thraw. Clic a llusga'r chwyddwydyr dros dirwedd sy'n llenwi'r llun. Dyffrynnoedd dofn a llydan a'r llosg fynydd mwyaf un. Clic, dychmyga dy fod i yn crwydro mewn crater cras, neu'n llithro dros y begynnau rhewllyd yn teimlo'r ias. Clic, dilyna'r afonydd sy'n sych ers oesoedd hir, a'i canghennau distaw nestyn ei brigau fel bysedd drwy'r tir. Clic, teimla'r stormydd llychlyd sy'n symud y tywod man. Clic, mae mawrth y dychymyg yn nes nag yr oedd o'r blaen.